suna tamarmi aallartiffeqarlunilu killiffeqartarpoq. Ukiut qaangiuttoq tamatta nuannersunik artornartunillu misigisaqarfigereerlugu ukioq nutaaq misigisassanik nutaanik immersorniagassarput inuunermi atortitassanngormat qujamasuutigalugu allatulli iserfigivara. Asasakka Kommune Kujallermi innuttaaqatikka nunaqqatikkalu tamannguassi ukiortaami pilluangaaritsi. Kingumut qivialaarlunga eqqaasassaqaqaanga. Inuttummi misigisat nuannersuinnaanngitsut sulinitsinni misigitinneqarput. Kommunitsinnimi innuttaasut sulisullu pitsaanerpaamik sullinneqarnissaanik uummammioqarlutik sullissisunik annaasaqarpugut. Kommunimi pisortaanerisimasarput Kim Dahl aamma Suka K. Frederiksen kiisalu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Gerhard Petersen toqukkut qimagunnerminni maqaasinermik annertuumik misigititsipput suleqatigisimasatta eqqaaneqarneri ataqqinartuulik. Aliasunneq misigitinneqarpoq. Inuunerullu ingerlaqqinnerani unneqqarissumik sulineq ingerlateqqinneqarluni sulisutsinnik pikkorissunit sullissineq ingerlaartuarpoq. Sulisullu atorfilittallu kommunalbestyrelsip anguniagaanik timitaleeqataallutik sulilluarneranni qutsavigerinngaarpakka. Anguniakkammi timitalerneqartarnerini nukissaq sulerusussuserlu annertooq pilersinneqartarmat. Uani qinigaaffimmi kommunitta meeqqanit utoqqarnut toqqissisimaffiilluni najugaqarfigineqarnissaa nuannersuunissaa minnerunngitsumillu ineriartorfiunissaa annertuumik suliniutigivarput. Tamanna innuttaasunik qanimut peqataatitsinikkut naalakkersuisunillu suleqateqarluarnikkut iluatsitsimik angusaqarfigivarput. Ukiunimi arlaqalersuni Kujataa inikilliartornermini agguaqatigiissillugu ukiumut 100-nik ikilisarsimagaluartoq 2020 aallartinnerani assiliaq allanngortipparput. Matumani nunaqqatitaagut suleqatitaagullu tikilluaqqungaarpakka. Piffissaq sivisooq Kujataani qitiusumik mittarfittaarnissaq suliniutigisimasarput 2018-imi Inatsisartunik akuersissutigineqarmat siumut isigisumik piareersaateqarluta aallartippugut. Suliffeqarfik Innovation South Greenland inuussutissarsiortunut inuussutissarsiutinillu nutaanik pilersitserusuttunut qinikkanullu siunnersuisartussaq pilersitarput sulilluarluni ingerlallualereerpoq. Lars Qaqortullu akornanni mittarfissaq siorna sanaartorneqarluni aallartitsissaagaluarpoq. Pinngitsoorpoq. Inatsisartulli aalajangigarimmassuk piaarnerpaamik piumaarnera naatsorsuutigivara. Tamanna pillugu ukiaq Nuummi naalakkersuisunik ataatsimeeqateqarpugut. Iluatsillugu Inatsisartunut ESG peqatigalugu aningaasaliissat iluanni neqeroortitseriaaseq allatut ittoq periarfissaasoq saqqummiipparput. Neriuppungalu tamanna kinguneqarluarumaartoq. Angallannermik kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi ukiuni tulliuttuni qulini atuutissami kommunitsinniit kissaatigisagut tusarniarneqarlutik timitalerneqarput. Kiisamilu Kujataani angalaniarneq kipiluttunartoq aaqqiissuteqarfigalugu Nanortalimmi angerlarsimaffeqartussamik angallammik pilersitseqartussanngorpoq. Qaqortumi mittarfissaq piareerneqariarpat nuna tamakkerlugu angalaniarneq ataqatigiinnerusoq pilersitsissaammat siunissaq ornitarput neriunarteqaqaaq. Killavaat Alannguanni aatassanik qaqutigoortunik Tanbreezip piiaanissaa naalakkersuisunit akuersissutigineqarpoq. Piffissamilu matumani nunaqavissut sulisorineqarnissaannut suliniutit ingerlannialeruttorpagut. Kommunitsinnilu aatassarsiorfinni siunissamut pikkorissarsimasut pigigatsigit suliffissat amerlanerpaat qulakkeerniarlugit suliniuteqarpugut. Mittarfittaarnissaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aatassarsiornissamullu suliniutit ingerlasut kommunitsinni ineriartoqqinnissamut tikkuussisuupput. Taamaattumik naalakkersuinikkut suliaqartut suliniutinut aalajangeriunneqarsimasunut aalajaallutik ingerlatsiinnarnissaat sakkortuumik inatsisigissavara. Nukippassuasiimi atorlugit suliniutigisimasatta unitsiinnarnissaannut akissaqanngilagut. Suliniutimmi taariikkakka suliffissanik nutaanik nassataqartussaammata kommunimi akileraarutitigut isertitaqarnerulersitsigissagatsigit nammineq pilersitsinissatsinnut akissaqarnerulissuugut. Ineriartornerlu tamanna ingerlavigerusupparput. Ukiumi qaangiuttumi suli maani atuuttumik nunarsuaq tamakkerlugu covid-19-imik eqigaavugut. Nunatsinni naalakkersuisutta inuiaqatigiinnik paarsilluarnerannik suli annertuumik tuniluuttoqalinngilaq, tamanna qutsatissarivarput. Peqqussutigineqartut malillugit kommunitsinni ingerlatsivugut. Siorna inuiattut ullorsiornitsinni sapaassuarmilu illoqarfittatsinni orpiit ikinneqarneranni allatut ingerlatsinissamik aalajangiinerit innuttaasunit nuannarineqanngikkaluartut allaqqussinnaasimanngilakka. Inuiattut ullorsiornitsinni sapaassuarmilu kulturimik immikkoortortoqarfitsinniit sulisugut digitalisumik ataatsimoorfigisassatsinnik isiginnaagassiornerannut qamanngavik qutsavigingaarpakka. Akisussaassuseqartumik aalajangiussimanerput tamanna sanngiinnerusertatsinnut utoqqartatsinnullu illersuineruvoq. Covid-19-imik peqqussutinik malinniarnitsinni aaqqissuussat assigiinngitsut pinngitsoorsimapput. Taamaakkaluartoq suliniutigisagut nutaat suliniutillu ingerlanneqartut timitalerneqartussanngorput. Sulisutsinnut ukiuni marlunni sulereersimasunut peqqissutsimut sillimmasiineq neqeroorutaalereerpoq. Sulisuttalu ulluinnarni atugarisaat pillugit misissuinissaq pilersaarutaavoq. Suliffeqarfiup iluani pitsanngorsaajuarnissaq siunertaritinneqarluni sulisummi pikkorissut sullissilluartullu pitsaasumik atugaqartinneqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Timersorneq sutigut tamatigut peqqinnartumik sunniuteqartarmat kommunalbestyrelsimit annertuumik aamma aningaasaleeqataavugut. Timersoqatigiiffiit Kattuffiata nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamut anguniagaanut kommunerput peqataavoq. Taamaattumik pinngitsoorusunngilanga nammineq kajumissitsiminnik suliaqartunut, angajoqqaanut minnerunngitsumillu timersornermik aallutaqartunut tamanut qujassutissaqassallunga. Novembarimi maligassiuisuni Timersoqatigiiffiit Kattuffiata Qaqortumi peqatigiiffik Qajaq sinnerlugu ukiumi aqutsisullammattut Abel Jakobsen nersornaaserpaa. Taamatullu Qaqortumi suloqartartunut sungiusaasut Dorthe aamma Jan Hauberg ukiunik sungiusaallammuttut nersornaaserneqarlutik. Nersornaaserneqartut tulluusimaarutigeqaakka angusaannillu pilluaqqungaarlugit. Taama sulerusussuseqartut amerlasuut kommunitsinni pigivagut. Suliniarnerat maligassiuinerallu kujataarmeeqatigiinnut tamanut isumaqaqaaq naliteqalunilu. Pinaveersaartitsineq nukittorsarniarlugu pitsaaliuinermik immikkoortortaqarfeqalernikuuvugut, matumanilu sulineq aallartilluareerpoq. Nunaqarfittatsinni ataatsimoornerinissaq timimillu aalatitsinerunissaq anguniarlugu peqatigiiffinnik aallarnisaaseqarpoq. Siunertamullu atorneqartussanik piffinni tamani pinnguaatinik tunniussaqarpugut. Pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliat meerartatta 13-it inorlugit ukiulinnut unnukkut arfineq-pingasunut angerlartarnissaat, 13-iniillu 16-it tikillugit ukiulinnut nalunaaqutaq 10-nut angerlarsimanissaat kaammattuutigivaat. Matumani angajoqqaarpassuit meeqqaminnut akisussaassuusut tapersiillutik peqataalluarnerat qujamasuutigingaarpara. Tamanna meerartatta qasuersimallutik sinilluareersimallutillu atuariartortarnissaannut sunniuteqarluartussaassooq. Kommunittami ineriartorfiginissaa pingaartikkatsigu angajoqqaanik suleqateqarluarnikkut meeqqat atuarfiisa pitsaanerpaamik angusaqarfiginissaat qulakkeerinneqataaffigerusupparput. Siornaat Kujataani meeqqat atuarfiini savaateqarfinnilu atuartitsisut tamaasa ataatsimoortillugit ataatsimeersuarnissaannut aningaasaliissuteqarpugut. Suliniutillu timitalerneqarlutik siorna atuarfiit pisortaat ingerlatsilluarnissaat siunertaralugu pikkorissaaseqarpoq. Atuartunut minnernut ilinniartitsisut atuartut pikkoriffii sanngiiffiilu nukittorsarneqarnissaat siunertaralugu allanngorartumik atuartitsisinnaanissaanut pikkorissaaseqarpoq. Atuarfiup angerlarsimaffiullu suleqatigiilluarnissaat anguniarlugu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik suleqatigalugu ilinniartitsisunut pikkorissaaseqarpoq. Kiisalu FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu piujuaannartitsinissamut suliniutai pillugit atuartitseriaaseq ilinniartitsisunut pikkorissaasitigineqarluni. Ilinniartitsisut sakkussaminnik nutaanik peqalernerat siunissamut isumalluartitsilerpoq. Kommunitsinni ilaqutariit ingerlalluartut amerlanerugaaraluartut. Meeqqat angajoqqaaminnik tamakkiisumik isumagineqarsinnaanngitsut atukkamikkut pitsaasunik inissisimanissaat annertuumik suliniutigaarput. Matumani ilaatigut kommuni pigisaanik meeqqanut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmik pilersitsinikuulluta. Taamaattumik inunnut isumaginninnermut tunngatillugu ikiorsiiartorlutik meeqqanut inuusuttunullu sullissisunut suleriaatsinik nutaanik ilitsersuisut qujamasiffigeqaagut sullissinermut iluaqutaallualereerlutik immersorneqarmata. Nersitaateqarneq, savaateqarneq, nunaateqarnerlu kommunitta ilisarnaatitta ilagaat. Tamanna inerisarlugu suliniuteqarnitta saniatigut Neqi A/S-imi ukioq kaajallallugu sulisoqarnissaa qulakkeerniarlugu isumaqatigiissiornikuuvugut. Kujataani pissarititaasut atorlugit nerisassiat kissariaananngorlugit tunisassiarineqartalernissaat ilaatigut siunniunneqarluni. Kommunitsinni pilersaarusiornermut periusissiaq 2023 tungaanut atuuttoq nunaqarfittatsinni tamani meerartatsinnut innuttaasunullu soqutiginnittunut siorna saqqummiupparput. Siorna nunaqarfinni aqutsisut suleqatigalugit suleriaasissamik ullutsinni naleqquttumik pilersitsiniarneq siunertaralugu nunaqarfiit tamaasa tikillugit tusarniaaseqarpoq. Nunaqarfiit namminneq ingerlatsisut pilersinneqarnissaat upperivarput. Taamaammat ineriartortitsinissamut pilersaarut innuttaasut kissaatigisaanik aallaaveqartoq suliarineqarpoq. Kommunitsinni sulisunut inissiat 22 Qaqortumi sanaartorneqartut upernaaq manna naammassineqartussaapput. Taakkulu naammassereeriarpata Narsami Nanortalimmilu aamma sanaartortoqarnissaa pilersaarutaavoq. Innuttaasummi ilinniarsimasut kommunitsinni siuarsaaqqataanissaannut periarfissaqartikkusullugit inissianik pitsaasunik illoqarfittatsinni sanaartortitsivugut. Nunaqqatigut kujataamiit kujataanullu soqutiginnittut tamassi ilisimassavarsi kommunitsinnut tikilluaqqusaangaarassi. Uani qinigaaffimmi kommunitta iluani sanaartornerup siammasinnerusumik ingerlanneqarnissaa anguniagarivarput. Nanortalimmi utoqqaat illuat ullutsinnut naleqquttoq iluarsartuunneqareerluni tamakkiisumik atorneqalereerpoq. Massakkullu Narsami utoqqaat illuat nutarterneqarluni suliarineqaleruttorpoq. Pilersaaritillu malillugit aappaa naammassineqassooq. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni kingullermi ukioq mannamut missingersuut pitsaasoq sinneqartoorfiusorlu akuersissutigivarput. Angerlarsimaffeqanngitsut ornittagassaanik pilersitsiniarluni pilersaarusiorneq aallartippoq. Meeqqat 13 inorlugit ukiulinnut atuareernerup kingorna ornittagassaat pilersinneqassapput. Isumasioqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlanneqassapput. Nunaqarfinnut aningaasaliissutit saniatigut aningaasaliisoqarpoq. Narsarmiini atuarfik sanaartorneqassaaq aamma innuttaasut paasissutissiinerunissatsinnik ujartuimmata tusagassiortumik atorfinitsitseqqissuugut. Missingersuummi akuersissutigisatsinni suliat ukioq manna aallartitsissat taagersinnaasakka suli arlaqaraluarput. Itisilernerilli kommunitta nittartagaani Kujalleq.gl-imi atuarsinnaavatit. Ukioq manna qinigaaffik una naammassissaavoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortassanik aprilimi qinerseqartissaavoq. Taamaattumik neriuutiginngaarpara suliniutaareersut siunnerfiillu nutaat aallaavigalugit ineriartortitseqqittoqarumaarnera. Qinigaaffimmi uani suliaqarsimaqaagut. Piffissaqaraluarumalu suliat iluatsitsit tamaviisa saqqummiukkusukkaluaqaakka. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat, atorfilittat, najukkami ataatsimiititaliani ilaasortat, nunaqarfinni aqutsisut, inuussutissarsiutinik ingerlataqartut, nammineq kajumissutsiminnik suliaqartartut, Inatsisartuni ilaasortat, Naalakkersuisut, minnerunngitsumillu innuttaasut tamassi suleqatigiilluarnitsigut angusagut pillugit qujassutissaqarfigerusuppassi. Tamannguassi qamanngavik ukiortaami pilluaqqoqqippassi, qanortorlu tamatta ukiumi nutaami peqqilluta angusaqarluarisi.